Croeso i wers Adolygu ar Llechi gan Manon Steffan Ross. Mae'r wers yn canolbwyntio yn benna ar ateb cwestiynau arholiad a thechneg arholiad. Felly symudwn ni ymlaen yn syth felly i edrych ar y fanyleb. Nawr, fel i chi gyd yn gwybod, mae'r uned hon yn arholiad 1 awr a hanner, a mae'n cyfri am 30% o'r cymwyster os chi'n neud yr unigol, neu 15% os chi'n neud yr un dwyradd. Cybac yn amlwg sy'n marcio eich papurau chi. Os edrychwch chi ar y blwch glas, beth maen nhw'n gofyn i ni yw chi fedru gwneud ydy gwerthfawrogi cynnwys, themau, plot a datblygiad cymeriad, adnabod y gwerthfawrogi arddull, cyflwyno mateb personol a chreadigol ac ysgrifennu'n glir ac yn ddealladwy. Mae'r fanyleb i chi mewn llawer mwy o fanylder, ac os edrychwch chi ar y bocs sydd ar y dde, beth sydd gennych chi fanna ydy enwi'r 6 nofel a wedyn beth sy'n cael ei asesu, sef fel enwau sydd gyda 1.1.1 ydy'r cynnwys themau plot, wedyn 1.1.2 yw'r arddull, 1.1.3 ymateb personol, ac wedyn yr un olaf ysgrifennu'n glir ac yn ddealladwy. Nawr, i ni'n mynd i gychwyn felly trwy edrych ar werthfawrogi cynnwys, themau, plot a datblygiad cymeriad. Nawr i gychwyn gyda'r cynnwys. Nawr, os ydwch chi ar y bocs melyn, mae dysgwyl i chi fedru adalw ffeithiau manwl am ddigwyddiadau a chymeriadau nofel wrth iddyn nhw mateb i wahanol sefyllfaoedd. Mae yn golygu bod angen i chi wybod y nofel yn arbennig o dda. Chimod, dydy darllen y nofel unwaith, ddwywaith, ddim yn mynd i fod yn ddigon. Chi'n mynd i fod yn angen gwybod y digwyddiadau, beth sy'n digwydd pryd. Nawr, yn y blwch gwyrdd dwi yn nodi, fwy na thebyg fe fydd llawer o gwestiynau byr ar y papur sy'n gofyn am eich gwybodaeth chi am ddigwyddiadau a chymeriadau. Falle bydd yna gwestiynau un ateb, falle bydd cwestiynau lle bod angen ateb o baragraff fyr, cwestiynau aml ddewis, cwestiynau falle lle mae'n disgwyl i chi gysylltu bethau ei gilydd, a cwestiynau wedi'n rhoi digwyddiadau mewn trefn. Mae reina jyst yn 5 esiampl, gallai fod llawer mwy. Yma ambell enghraifft i chi felly o gwestiynau byr. Tynnwch eich beiro a'ch papur allan fel bod chi yn gallu mynd ati i ateb rhain ar y darn papur. So'r cwestiwn cyntaf i chi yw, pam mae wedi bod yn nyts yn yr ysgol ar ddechrau'r nofel? Rhoi ychydig o amser i chi ar ôl bob cwestiwn. Beth wnaeth Gwenno cyn tynnu ei llun yn yr ysgol? Pwy sy'n deud y geiriau, dim gair cofia, paid deud wrth neb ar ddechrau'r nofel? A'r cwestiwn olaf ar y sleid hon, beth oedd enw cartref Gwenno? Hendi, llwyn, y plas neu tyddyn llwyd? Nawr, gobeithio eich bod chi wedi cael cyfle i ateb rheina. Fe symudwn ni ymlaen felly i gael yr atebion. So, pam mae wedi bod yn nyts yn yr ysgol? Oherwydd bod Gwenno wedi cael ei llofruddio, a dyna'r hanes sy gynnwch chi yn y bennod gyntaf. Be nath Gwenno cyn tynnu ei llun yn yr ysgol? Wel, nath hi glanhau y colir o'i wyneb hi, yn wahanol i'r merched eraill. Pwy sy'n deud y geiriau dim gair cofia? Paid deud wrth neb? Dion. Ac wedyn, yn amlwg, llwyn oedd enw cartref Gwenno. Mwy o gwestiynau byr yn fama. Rhowch y digwyddiadau hyn mewn trefn ar ddiwrnod olaf Gwenno. Gwenno, Siwan a Ceira yn mynd i Barc Meurig. Ffoniodd Ceira Gwenno 5 o weithiau. Siopa i Llandudno gyda'i mam. Kelvin yn mynd â Gwenno i Bethesda. A rhowch reina mewn trefn 1 i 4. Beth sy'n digwydd gyntaf, ail, trydydd a pedwerydd? Cwestiwn nesaf. Ble roedd anaf Gwenno? Ble oedd Gwenno wedi brifo? I choes, i chefn, i phen, i braich. A'r cwestiwn olaf byr enghreifftiol. Pam nad oedd Shane yn hoffi Kelvin?
So pan oedd Shane ddim yn hoffi Kelvin? Symudwn ni ymlaen felly at yr atebion. Ar drefn ar ddiwrnod olaf Gwenno, y cyntaf oedd ath i siopa i Llandudno gyda'i mam yn y pnawn. Ath Kelvin wedyn draw a Gwenno i Bethesda. Ath Gwenno, Siwan a Ceira i Barc Meurig, ac wedyn ar ôl colli Gwenno, mae Ceira yn ei ffonio hi 5 o weithiau. Anaf Gwenno wedyn ar ei phen. A pam oedd Shane ddim yn hoffi Kelvin? Oherwydd beth nath ei fam. Oedd wedi chwarae da'i thraed hi, ac wedyn beth nath ei gyda Ceira, sef syllu ar ei chorff a dweud pethau anaddas. Oedd e'n galw Kelvin yn sawl enw, felly oedd e ddim yn ei hoffi e. Nawr, ni wedi sôn am felly y cynnwys yn fras. Yn amlwg gallwch chi gael amryw o gwestiynau, llawer iawn o gwestiynau ar ddigwyddiadau eraill yn y nofel. Ni'n symud nawr ymlaen at themau, a beth fi eisiau chi wneud nawr yw nodi pa themau i chi meddwl sydd yn y nofel. Falle bod chi'n meddwl am 2 thema, falle 5 thema, falle 6. Nodwch nhw lawr, neu roi rhyw 30 eiliad i chi wneud hynna. Reit, fi'n mynd i nodi lawr i chi nawr ambell enghraifft, gobeithio bod nhw gyda chi. Marwolaeth yn amlwg, wedyn ni mae gennych chi colled, mae gennych chi berthynas, cyfeillgarwch, cariad, gwrthdaro, rhagryth a dial. A gallwch chi gael cwestiwn ar un o'r rheina, neu gallwch chi gael cwestiwn ar gyfuniad yn nhw, neu falle fydd na ddim cwestiwn o gwbl ar themau. Os ydych chi'n cael cwestiwn ar thema neu themau, y ffordd i fynd ati i'w ateb e, meddyliwch am y thema. Enghraifft, y thema marwolaeth. Nawr, pa ddigwyddiadau yn y nofel sy'n cyfrannu at y thema honno, sy'n dangos y thema honno. Nawr, fan hyn yn amlwg petai chi yn cael y thema marwolaeth, byddech chi yn gorfod meddwl am y ffaith bod Gwenno wedi gofyn i Shane i'w lladdu, a wedyn mae hi'n marw. Sut mae'r farwolaeth yn digwydd, beth yw'r digwyddiad, bydde angen i chi gallu dweud hanes y digwyddiad yn fanwl, deud yn union beth sy'n digwydd. Ac wedyn canlyniad y farwolaeth honno, beth yw'r canlyniad ar deulu Gwenno. A fel fi'n wedi gweld ym mhwynt bwled 3, disgrifiwch y digwyddiadau golygfeydd hyn yn fanwl, a mae rhaid cofio cadw at y cwestiwn bob tro. Math o gynllun marcio gallwch chi gael ar gyfer cwestiwn thema. Ar y band uchaf, dehongli a dadansoddi'r thema'n dreiddgar, cyfeirio yn fwriadol at y testun, a dealltwriaeth lawn o'r thema. I gyrraedd y band 4 wedyn ni, dadansoddi'n dda, cyfeirio yn benodol at y testun, dealltwriaeth dda o'r thema. Wedyn fel i ni'n mynd lawr y bandiau, chi'n mynd lawr i foddhaol arwynebol. Ni wedi sôn yn fyr iawn ar thema fanna. Cymeriadau sydd nesaf. Mae 2 gymeriad wedi henwi ar y sleid, Llyr a Ceira. Nawr nodwch chi lawr pa gymeriadau eraill i chi'n gwybod sydd yn y nofel. Gewch chi ryw 20 eiliad i wneud hyn. Gobeithio bod gyda chi Shane, Dion, Gwenno, DCI Davies, Glain, Sam, Bedwyr ac yn amlwg Kelvin. Mae'n siŵr y gewch chi gwestiwn ar cymeriadau neu berthynas cymeriadau ei gilydd. Felly y ffordd i fynd ati i wneud hyn, mae angen i chi baratoi nodiadau manwl yn bob cymeriad. Gan nodi'r cymeriad, pa ansoddeiriau sy'n addas i'r cymeriad, a pha enghreifftiau o'r nofel sy'n dangos yr agwedd honno. Sut rhaid chi gael ansoddair? Gallwch chi jyst nodi lawr sut fath o gymeriad yw rhywun. Felly enghraifft sy'n ei Glain, mae'n gas y ffordd mae'n trin Gwenno. Mae'n deud pethau fel dim pawb sy'n naturiol glyfar, ffeiledd ar ôl ffeiledd.
Mae'n berson anffyddlon, mae'n mynnu sylw dynion eraill. Mae'n berson sy'n twyllo pawb. Mae'n ymddangos fel y wraig berffaith a sydd ar bywyd perffaith yma, ond mae pobl yn raddol yn dod i wybod yn wahanol. Mae angen i chi gallu nodi pa ddigwyddiadau yn y nofel sy'n deud rhywbeth wrthoch chi am gymeriad. Beth sy'n bwysig yw bod chi'n rhoi tystiolaeth enghreifftiau yn gyson i brofi sut gymeriad yw rhywun. So symudwn ni ymlaen nawr at plot. Mae'r cyfeiriad plot yn bennaf at y ffordd mae nofel wedi cael ei chynllunio, ffordd mae nofel wedi adeiladu. Felly mae angen i chi feddwl yn gyntaf, beth yw arwyddocad teitl y nofel? Pam mae'r nofel wedi cael ei galw'n Llechi? Dwi'n siŵr bod chi wedi bod drwsyn gyda athro yn y dosbarth. Mae fe'n eitha amlwg, mae yna fwy nag un cyfeiriad at Llechi drwy gydol y nofel. Meddyliwch am ddechrau'r nofel. Chi'n meddwl bod y dechrau'n dda? Pam? Beth sy'n effeithiol? Ni yn mynd syth mewn i'r plot yn dydyn ar y dechrau. Mae ddigwyddiad newydd fod. Mae'n datblygiad y nofel. Beth yw'r gwahanol ddigwyddiadau? Sut mae'r holl olygfeydd digwyddiadau yn cael eu cysylltu? Ymarfer da i chi yw sgwennu lawr nifer fawr o ddigwyddiadau sy'n digwydd yn y nofel, cymysgwch nhw a wedyn rhowch nhw'n eu trefn. Mae hwn yn dysgu chi i wybod trefn y nofel yn dda. Wedyn meddyliwch am ddiwedd y nofel, ydy ddi'n gorffen yn daclus, os tro yn y cynffon, a fyddech chi'n hoffi gwybod rhywbeth arall. Mae llawer o farn yn wneud â phlot hefyd. Nawr, un cwestiwn chi bron yn sicr o'i gael ydy cwestiwn ar arddull, a dwi'n siŵr bod chi wedi ymarfer sawl un yn y dosbarth gyda'ch athro. Nawr, os edrychwn ni ar y blwch melyn, mae yn nodi yn fanna bod angen i chi fedru dadansoddi ffurf ac awyrgylch ynghyd â'r nodweddion arddull. Chi gallu cael cwestiwn yn gofyn sut awyrgylch sydd yn y darn. A wedyn dadansoddwch y technegau arddull mae'r awdur yn defnyddio i greu'r awyrgylch hyn. A mae fe'n bwysig, pwynt bwled 3, bod chi'n defnyddio termau beirniadaeth lenyddol yn gywir. Hynny yw, bod chi'n gwybod beth yw trosiad, beth chi'n gwybod beth yw ailadrodd cymhariaeth. A'r cwestiwn byr i chi gychwyn, drwchwch ar yr uwcholeuo gwyrdd. Nid yr angel berffaith sydd yn y newyddion, ond y gweno go iawn. A'r pan nodwedd arddull ych chi'n gweld yn y dyfyniad hwn, esboniwch y nodwedd a dwedwch pam a sut mae'n effeithiol. Nawr, clisiad ydy hwnna'n amlwg. Nid yr angel berffaith sydd yn y newyddion. Oedd Gweno yn ymddangos yn angel berffaith yn aml, ond doedd hi ddim yn angel berffaith. Felly mae hwnna yn clisiad, a wedyn bydde angen i chi nodi pam nad yw Gweno yn angel berffaith. Wedyn darn hirach fan hyn, mae'n siŵr bydd darn dych chi yn y papur arholiad gallai fod yn fwy hir eto. Nawr edrychwch ar rhain a ni'n mynd i ddarllen y darn. Nawr dwi wedi uwcholeuo nhw mewn porffor i chi. Dwi eisiau chi nodi lawr ar eich papur chi beth yw'r nodweddion hyn. Iesu Grist. Roedd Glain Davies yn edrych yn dda ar sgrin. Mae o'n beth uffernol i'w ddeud am unrhyw un, ond roedd galar yn ei siwtio hi. Ffitiodd i mewn yn berffaith i'r ôl y ddynes oedd wedi torri, dynes fyddai byth yr un fath. Yr hyn ro'n i methu ei ddallt, oedd sut oedd pobl methu gweld drwyddi, pobl Bethesda, pobl oedd yn ei nabod hi. I mi, roedd hi mor amlwg yn ffigio. A barn Shane sydd gyda ni fan hyn yn amlwg, a mae angen esbonio wedyn a thrafod pa mor effeithiol yw'r nodweddion arddull, ond mae fe hefyd yn bwysig eich bod chi'n medru ei labelu nhw'n gywir. A beth sydd gyda ni fan hyn yw'r frawddeg fer Iesu Grist. Nawr yn syth mae hwnna'n creu awyrgylch o bosib bod Shane yn flin. Chymod, mae fe methu credu'r peth bod pobl yn gweld Glain fel y fenyw berffaith yma. Wedyn mae ydych chi drwsiad, mae hi'n ffito mewn i'r rôl y ddynes sydd wedi torri. Mae hwnna'n dangos ffordd mae Glain yn ymddwyn wedi llofruddiaeth Gweno. Wedyn yswelwch chi nesaf, pobl Bethesda, pobl oedd yn ei nabod hi.
A beth sydd gyda chi fanna yn ailadrodd. A mae ailadrodd pan bob tro yn pwysleisio rhywbeth. Ac i mi, roedd hi mor amlwg yn ffigio. Fel ni'n gwybod, mae Shane yn flin efo glaen beth bynnag am y ffordd i'n trin gweno, a mae fe'n meddwl bod hi'n ffigio. A ber y fenw sydd gyda chi fanna, lle mae hi yn bod yn ffug yn ytrach na bod yn real. Nawr mae disgwyl i chi fod yn gallu dadansoddi'r rhain. Mae'r cynllun marcio i chi felly yn y band ucha, byddech chi'n dehongli yn eiddfed ac yn treiddgar, wedyn yn foddhaol ac wedyn yn syml. Cofiwch yn aml iawn bod eich iaith chi hefyd yn cael ei asesu. Nid arall felly yn parhau gyda'r cynllun marcio. Arall o'r fanyledd ydy cyflwyno ymateb personol a chreadigol i'r nofel. Gallwch chi gael cwestiwn lle falle bod angen i chi sgwennu dyddiadur, llythyr neu ymson cymeriad. Enghraifft, ysgrifennwch ddyddiadur Shane y diwrnod aeth gyda'i fam i lanhau yn Llwyn. Dau beth pwysig, mae rhaid i chi gyfeirio at ddigwyddiadau perthnasol o'r nofel i ddangos eich gwybodaeth chi. Mae rhaid chi gyfleu teimladau'r cymeriad a'i hymateb nhw i'r digwyddiadau. Felly sut fydde Shane yn teimlo? Meddyliwch nawr, mae fe'n mynd gyda'i fam i lanhau yn Llwyn. Chydig o ofn o bosib. Fe siwr fod ofn cael ei ddal yn rhoi pethau nghar Kelvin, achos ni gyd yn gwybod pam mae Shane eisiau mynd i Llwyn y diwrnod hyn. Poeni braidd a fydd y gynllun yn gweithio. Beth os na fydd e'n gweithio? Beth ddigwyddith wedyn? Rhyddhad yn amlwg, mae fe'n cael gwared o'r diwedd o eiddo gweno. Ac bodlon iawn gyda'i hun hefyd. A hapus ei fod yn llwyddo i ddial ar Kelvin. So dyma'r cynllun marcio tebygol ar gyfer rhywbeth fel hyn. Mae gennych chi dadansoddi treiddgar ar y top a safon yr iaith, da yn yr ail band a da eto yn y trydydd band. Ni'n mynd lawr y bandiau i fod yn arwynebol wedyn. Nawr ma'ch iaith chi yn cael ei asesu drwy gydol y papur, ond bosib gewch chi un cwestiwn sy'n benodol yn ffocysu ar safon eich iaith chi. Enghraifft, yn y papur enghreifftiol, mae yna gwestiwn mynegi barn. A'r cwestiwn mynegi barn oedd, yn eich barn chi, a ddylai Shane gael ei gosbi am yr hyn a wnaeth. Felly, chi'n rhoi resymau felly i gefnogi eich barn chi. Ydych chi'n meddwl ddylai fe gael ei gosbi neu beidio a rhowch resymau. Ac fan hyn, marcio mas o 6, ymateb yn synhwyrol, resymau pendant, ymateb yn drefnus, ond dim llawer o lwyddiant yn mynegu resymau ddigon eglur. Ac wedyn yma'n atebion prin, resymau prin, a ddim cyfeirio at y testun. Mae yn bwysig eich bod chi yn cyfeirio at y testun. Dyna ni felly. Mae hwnna jyst yn sesiwn fer iawn i chi ynglyn â'r mathau gwestiynau o bosib gallwch chi cael yn yr arholiad a ffordd i fynd ati i'w adolygu. Darllenwch y nofel fwy nag unwaith, gnewch nodiadau byr. Nawr pob lwc i chi yn yr arholiad a nawr beth am i chi roi cynnig ar y cwis sydd ar gael.